Aja hi Ezekiel wui 18 wui 1 to 4, 25 to 32 chi yangrumsa. Ithumbing hi ning khangatei atamli leida khaleila? Ithumbing hi ning khangatei atamla kajipa hi eina haophoklaga machuktangaiya. Varivarana mikumoli kasem atam tharan, okathuili rālaga Victor Zimikna rāchotlu da semsārala kaji hi ina ngahānshon kaji akhana. Awui zakyui khuilaga semkahai, kala Varivaranala awui zakyui khuihaokida leishilāka da hānga. Chithākha Varivarana awui zakyui khuilaga semlaga okathuili chihokharā atam tharan, nava okathuili rālaga rāchotlu da Varivarana apong semmisārala kaji hi ningli ngahānshona. Chamsāda Varivara kaji hiva leikashina da ithumna theivaida khaleina da. Iwui ningli khangahān, kala arui atam tharan ina thāda machukrumngaida khalei. Ishāvā hi kathi atam chili leiman zanglaga thisāsi chiva, awui shimkhur naongarābing ava ngarāna runkaka kaji hi khamashungna, kala khamathāna. Kala laa khavā khayang atam tharan, ishāvā hi mi zakshilāk kaji, mi zakshilāk haokida a ringda leilaga ali kathiwui shongran leida khalei. Kha kathiwui shongran ali tandi thikapai apong leilaga mathichaoranlaga awui kakazā kakhanangwui eina thikahai ngasākahai. Chithāsākha awui thiran chi naona mathipaimana. Awui thiran chi ana thipapamki kajina. Deuteronomy wui 14 wui 16 li khayang atam tharan, naongarāwui vang ava avā ngarāli mashaothatpaimana, kala ava avā ngarāwui vang naongarāli mashathaopaimana. Kachichāwui morei vang kachichāna thira da hāngda lei. Ishāvā morei phunglāksai chilala ana thikahai atam tharan, iwui vang morei mangarumsangmimana da hāngda khalei kasāna. Kachichāwui morei chi kachichāna. Ezekiel wui 18 li 1 to 4 li khayang atam tharan, ithumna ningli phaningshonda khalei, kala shāla shākahai. Avāva ngarāna drakha thei kathur shai, naongarābingna, naomayarabingna, naongarābingna hā shaihaira kajina. Avāvabingna drakha theira kathur kashai eina naongarābing ahā shaihaira kajina. Hiwui chānsam hi chiwui atamli zatnalāksā chizatna. Khiwuivangkhala jiakha hipa hi Israelnaobingna kathāda shichinhao kaji hi hilila ngahānpapamda leiya. Kakhaneli Jeremiahlila hipa hi chapsāda zangda leiwo. Avāngarābingna kathur kashai atam tharan anaona ahā shaihaowa da hāngda khalei kasāna. Hiwui kakhalatpava, avāvawui moreiwui vang eina naongarābing hina chotda khaleina da hāngda khalei kasāna chānsam tui hina. Ezekielwui lairikli hipa hi kathāda rāshokhao. Raithākahai atamli kapam atam tharan, chothaoda, khananghaokida, athumwui ningli angayung phāphok chino. Raithākapai apamli chothao, khananghao, ithumna chotda khalei hi mashungla? Varivara nawui apong hi mashungla kathāda ningli question kasāna. Khareli awo ayina Varivarali ngakai kashi manga eina ithum hi raithāli pamda, raikathā apamli pamda khalei maningmala, chotda khalei maningmala, Varivara nawui otsak, nawui apong hi mashungla da ngahānda khalei kasāna. Machukpaiya. Khare thotwui chiwui vang eina athumbingna chotda khaleina. Khanganāli athumwui moreiwui vang eina kachikathā mi akhana chotda khalei. Kachikathāwui morei mi akha eina, moreiwui vang eina ithumna chotda khalei chi mashungsārala da Israelnaobingna question sāda khalei kasāna. Tuili khanganā atam tharan, mashungchao machisai chilala, mashung khangayi apongla leida lei, kateonaova thāda khamashungla zangpapamda leiwo. Bible pheikung atam tharan, Exodus wui 20 li ningkhami tharāwui chili pākatā atam tharan, Varivarana hithāda ningkhami tharā chili kapikahaida zangpapamda lei. Varivarana ningkachaimei kap kaji chi khikhala jiakha hina. Israelnaobingli Egypt ngaleiwui eina Varivara khipākhala da chitheilaga thanshok kahai atam tharan, Varivara khipākhala da Egyptnaobingna, Israelnaobingna theiya. Theihailaga, Israelnaobingna kalikha da meoma chili khayākashi atam tharan, meoma chili khokharum atam tharan, Varivarana mamayāmakho kaji hi ana ningchaimeikap chi akhana. Chiwui vang eina Israelnaobingna meomali khokharum atam tharan, chikathā mili kathāda chānsam sākhala jiakha khayorva da chānsam sāda lei da. Ithum atamli khayorva atam tharan zakshilāk eina khuiwo. Chihonkam eina Israelnaobingnala meomali khorumda leiakha, athumbing chi khayorva kathāna da shichinda leiwo. Chikathā otsakbing chiva Varivarana hāngda khalei, ningkhami tharāli zangda khalei. Naothot kathum mati vāshunglaga athumbingliva tandi mira da Bible li zangda khalei kasāna da. Thākha Israelnaobingna complain sāda khalei chi, mashungchao machisai chilala khamashung kateoteo zangda leiwo. Kakhaneli kathāda zangda lei. Marānbing eina, Israelnaobingli marānbingna thansāya, chiwui thili awungabingna rāthanhaowa. Hi khaniwui khangarum hili, marānbingna Varivarawui kahāng ngakaishiakha, nathum kachot kachāng samphangra ko, kachot kachāng samphangra da hāngshon papama. Awungabingna kahāng manganāla Varivarali ngakaikashi atam tharan, nathum mashoilākla nathumli yur kateina yuikhuilaga, nathumli mina munghaora da kharewui eina hāngkahai tuina. Thākha raithākahaili pamda khalei hi, Israelnaobingna Varivarali ngakaikashi manga eina, athumbing hi raithākahaili pamda khalei kasāna wo. Thākha chiwui einala yangkhala kateoteo hi mashungrāda lei. Khiwui vang eina Varivarana thot khani kathum vāshunglaga tandi mira jihaokhala moreiwui vang. Varivarana hili khiwui vang eina thuklāk eina mikumoli yanghao. Chikathā morei chi Varivarawui vang mayangngaimeikap kaji, hakmeikap kaji ngasāi wo. Chikathā morei chi hakmeikap kaji, mayangngaimeikap kaji ngasāhaokida, thot kathum mati vāshunglaga Varivarana tandi mira da hāngkhavā kasāna wo. Chikathā morei chi haklāka, thuklāka da hāngda khalei kasāna. Kha Israelnaobingna kahāng atam tharan, mapung phāchaoda makhamashungpa china khiwui vang mamashungthumkhala jiakha hina. Mi akhawui moreiwui vang eina mi akhali khayon maphenmana, khangachā eina Bible li. Kala ajawui text ina matuida khalei Ezekiel 18 wui mangā vak 16, 17, 15, 16, 17 li pākhayang atam tharan kathāda zangkhala jiakha hithāda zangda lei. Israelnaobing hina Varivarawui maningkachāng, Varivarana masāngasakkhangai kachungkha sāhaida khaleina wo. Varivarali ngakaishilaga Varivarana chi masālu jiakha chi sāda khalei. Nathumna kameoli khokharum chiva khayorva eina ngaraichāya jiakha kameoli khorumda khalei. Hikathā hi leipapamda khalei kasāna wo. Chiwui vang eina raithākahaili pamda khalei hi, khare thotwui, khararnaobingwui thotwui, iwui moreiwui vang eina pamkhavā mang maningla, aruiva athumna pamda khalei hi, athum khalattawui moreiwui vang eina pamvāda khalei kasāna wo. Ara athumna hāngda khalei, kharar thotwui vang eina ithumna hili chotda khalei maningmala kaji atam tharan, kachichā khalatta i khamashungana da, i khalatta phayatda khalei mathāmala. Israelnaobing chithāda hāngda khaleibing chi, yo, kharar thotbing hiva morei kaphungbingna, iva thotva morei maphunglaga, a khalatta khamashungana, khangarongana da phayatda khalei akha thāda zangda lei wo. Thākha chiwui vang einala khayon ngasāda leiya. Varivarana mikumoli bichar kasā atam tharan, mi avavali mathingrik eina mi avavawui chiwui athishurda bichar sāpapama. 3 li hāngkahai leida lei. Hikathā chānsam hi Israelwui alungli mashāluilākmara da hāngda lei 3 chili. Honkam eina hikathāwui chānsam hi naoda Israelwui thotlila khararchan kaji chi khalei maleiluipapamda leimana. 4 li kathāda hāngda lei. Nao ngarāranu, avāva ngarāranu, athum katongawui manglā chi iwuina kajina. Nao ngarāranu, avāva ngarāranu, athum katongawui manglā chi Varivarawuina kajina. Chiwui vang eina, avāvaranu, naomayaranu, morei kasāpa chi thiki kajina, da hāngda khalei kasāna. Ara Varivarana kathāda bichar sāda lei. 5 to 24 pākhayang atam tharan, Ezekiel kapimi hina phaptākapai eina ithumli mathingrik eina kapimi kahai zangpapamda lei. Khamashung khangarong chiva, ain chili mashungrik eina khamayonna, kala Varivarawui ningkachāng shiyan chikan khamayonna pa chi khamashung kho. Chiwui vang eina a kali kahai tangda mathilākmara da hāngda lei. Kakhaneli, Avāvapa china mashunglāksai chilala, naopa chinava mamashungakha, avāvapa china mashunglāksai chilala, khangamashung khangaronglāk thusai chilala, naopa china mamashungakha, naopa chiva thiphalungra da hāngda khalei kasāna. Ina phaptāpaikhavai, 19 eina 20 chi pāga. 19 eina 20 chi kapā atam tharan, ithumbingli iwui matuida khalei hi mapung phāmeida phaptāpaimilapai. 19 eina 20. Laga nathumna kachiwui vang eina avāvawui morei eina naomayarana maphungmara khala da hānga. Naomayara china sākhangayi athishurda mashun eina kasā kala iwui kakaso eina shiyan chikan khamayon tharan anaomayara chi kachangkhat ringra. Morei kasā manglā chi thira, avāvawui moreiwui vang naomayarana makhanangpaimana, la naomayarawui morei kasāwui vang avāvana makhanangpaimana. Khamashung khangarongwui alungli khamashung khangarong tāra kala makhayā mi chiwui tungli makhayā tāra da hāngda khalei kasāna. Khiwuivang eina kharewui thotwui vang nathumna khuikasā hao? Athumwui morei chi athumwuina, nathumwui morei chi nathumwui moreina da hāngda khalei kasāna. Mi avavawui bichar chi mi avavali sāki kajina wo. Ishāvāwui morei chiwui vang eina ili morei mangarum masangmimana da hili hāngda khalei kasāna. 25 eina atungwui khayang atam tharan ithumli kathāda hāngda lei. Kharewui morei chiwui vang eina, awo ayibingwui morei chiwui vang eina, kala ava avāwui morei chiwui vang eina ili khayon maphen, ili khayon mangarum sangmimana da hāngda khalei kasāna. 25 eina 29 li khayang atam tharan ithumli hipai phaptāngalui ngasaka. Iwui mirin kathāda lei. Ina khareli kayākha mashungda ringsā, ina khareli kayākha ronda ringsā, ina khareli yonlāk eina ringsai chilala, ina Varivarāwuili latunglaga, ning ngateilaga kharing atam tharan, kharewui morei china ili manamshanna kaji chila theingasakda lei. 26 eina 27 li, atam akhali, 25 and 29 li khayang atam tharan, ina arui hi mashunglāk eina ringsai chilala, naoda Varivarā chili ina malailaga zatthuikahai atam tharan, Varivarāli malailaga thuiakha, chiwui athishurda malailaga thuikahai athishurda i kathi mirin samphangra kajina. Kha, ina arui makashunglākla morei kachungkha phunglaga, khayon khamangmang sālaga, okthuilaga, naoda i khalatta pharāluishitlaga, Varivarāwui vang mai ngarei ungaiakha, ili mashoilākla kahuiya mirin chi samphangra kaji hi 25 eina 29 li theingasakda lei. 30 eina 31 li khanaowa sāda yangrumsa. Thākha ithumwui vang ning khangatei kaji hina khamatai ngasāda lei wo. Aruiva Varivarāna hāngda khalei, nathumna iwui otsak, iwui apong hi mamashungna da hāngda lei. Ara yanglu, iwui bichar kasā maong athishurda, iwui yanglu. Nathumna khamashungakha, iwuina khamashung. Nathumna khangui maningmala? Nathumna kharewui, ava avābingwui, awo ayi thotbingwui, athumwui yonda khaleipa chi theikhuilaga, nathumna khayonpa chi masāakha nathumli pheomira dala? Kha nathumbingna chi theitheilaga nathumla chithāda zataiakha, khiwuivang eina nathumna kharing samphangra khala? Kachot kachāng samphangda khalei chiva, aruiva nathumwui khayon khamang chiwuivang eina kachot kachāng chi phungvāda khaleina da hāngda khalei kasāna. Chiwuivang eina, nathumwui moreiwui vang eina nathum ning ngateilu da hāngda khalei kasāna. Ning khangatei, ning khangatei hili khamathā khalei. Bible nala hāngpapam haola, ithum katonga morei kaphungana da. Ning khangateiwui mathāmeikap kaji chi khikhala jiakha, khunukwui shongfa sākhamathā mang maningla, mangā shongwuila shongfa sāmathāi wo. Kachichā khalatta, Varivarā i hi morei kaphungana da phaptālaga, ning khangatei atam tharan, zatthuikahai mirinwui shongfa, zatthuikahai mirinwui moreiwui, zatthuikahaiwui mirinwui morei sākhamathā mang maningla, mangāli leida khalei shongfa khamakhao chila sāmathā ngasaka wo. Na i makashunglākla ringsai chilala, nana Varivarāli ning ngatei, ning khangatei atam tharan, nawui zatthuikahai mirinwui shongfa sāmathākhami mang maningla, zatvāda leida khalei mirin chila nana sākhamathā samphang ngasaka. Bichar pamli khanganing kaji hi, ichichāwui vang nganingki kajina. Ishāvāwui vang ina bichar pamli manganingmara. Iwui vang ishāvāna bichar pamli kali kahaina da manganingmara. Ithumna city li shichinlāk kaji tuiyār lei. Ngalang kazār, ngalang kazār da shichinlāka wo. Ngalang zāra ithum mi. Ngalangzāra jihaosa, ngalangzāra jihaosa. Kha nana ngalangzārhaokida, Varivarali relationship makhamathā. Kha nana ngalangzārhaokida, seihā makasā. Kha nana ngalangzārhaokida, Bible makapā. Chiva Varivarana kasem maning ko. Kachichā khalattana semkakhuina. Na thangthangwui mirin ringkhavai sinā lupā lan darkar sāi da Varivarana mathingrik eina theiya. Na ot masāakha kathāda ringra, nawui shimkhur kathāda ringvāra chi Varivarana mathingrik eina theiya. Kha thāsai chilala, na khalattana Varivarali relationship mamathāda leiakha, chipa chiva Varivarana kasem maningmana. Kachichāna semkhuida khaleina. Bichar pamli, kachichāwui vang, kachichā khalattana Varivarawuili ithum saikora vānganingra kaji hi, aja eina ithum tamkhui ngasakda lei. Ningli machukyangsa. Varivara hi ithumli chotngasakngaina da leida leila? Khare thotwui morei chieina naobingli tandi mi jiakha, chotngasakngaina da leida leila? Ajawui text li hāngda khalei. Ithum khananglaga, chotlaga, thiki kajiwui vang, Varivarana ringkaphā khikha maleimana da hāngda leida. Nana morei lungli chotlaga khananglaga pamda khalei chi, Varivarawui ningyāng khaung ringkaphā khikhala maleimana da hāngda lei. Marakhali ithumwui ning mashungda maphaningkhui kathei atam tharan, ithumna machuksālapaiya. Varivara hiva, Victor Zimikwui mirin yangkazakzaklaga, nguikahai atam tharan ngalāngda tandi miki kaji thāda leida khalei thāda theingasak chi. Okathuili chihorālaga makhamashung atam tharan meifali ready eina sangkhavai, ready eina ngaraipamda khalei thāda ningli machukvāngasak kawo. Kha ajawui text na hāngda khalei, nana chotda khalei, nana khanangda khalei, kala moreiwui vang eina nana thida leida khalei chili Varivarawui ringkaphā ningyāng khaung khikha maleimana da text hina hāngda khalei kasāna. Ithumwui Varivara hi leikashiya Varivarana da hānga. Leikashiya Varivara kaji hi ithumli pheomikhavai apong ngatei ngatei ngateida ngarānmishona jina. Kakhaneli, ithumwui Varivara hi ithumna chihānpaimeikap kajiya Varivarana da ithumna theivaiya. Ithumna chihānpaimeikap kajiya, kala ithumna chihānda khalei Varivarana jiakha, khare thotwui morei chiwui vang eina nali shungkhamlaga, nartit hailaga, mangāli leida khalei horchamri kahai huikhami mirin kaji chi ithumli Varivarana masamphangngasakmarala? Varivarali leikashi leiya. Kachihān ningtongmeikapta leida khalei chi Varivarali leida khalei kasāna. Raithākahai apam chibing chili pamda khaleiwui vang Varivarana malung kharingva hina. Awo ayibingwui moreiwui vang malung maringalu. Kha kachichā khalattawui vang malung ringlu kaji hi Varivarawui paona, Ezekielwui through eina. Raithākahaibingli Varivarana khi phaptāngasak? Awo ayibingwui vang eina malung maringlākalu, athumbing vang eina na mathimara. Kha nawui morei chiwui vang eina na thira, chiwui vang na malung ringthulu jina. Arui atam tharan, ina tui hili ngasun khangai pana khikhala jiakha, avā avā makakashung chiwui vang malung maringalu. Awo ayibingwui makakashung chiwui vang malung maringalu. Aja zimiksho hi, kachichā khalattawui morei chiwui vang malung kharing ngasāsa da ina hāngngaida lei. Atam akhali, ishi pastor sālaga ramli ungpam atam tharan, chotlāk haowa da ina ishāvāli complain sāya. Varivaralila complain sāya. Varivara kathāhao, ishāvā kathāhao, yang pangshap leida leilaga, nana shichinhailaga, chotmeikap kachi atamli, na kali vāhao, complain sāya. Ishāvālila complain sāya, ngalā kha khiwui vang eina khui chi, complain sāya. Arui, zingkum, ishāvā thida zingkum maku kahaila, mathāda machukkhuira. Maku kahai thili, ina machukkakhui khikhala jiakha hina. Iwuili, chiwui atam chili, khamashung khangarong Varivara mangāli khi leihaokida, Varivarali ina complain sāda khaleikhala, chi akha ningli theikhuingasaka. Kakhaneli, ishāvāli ina khamathā khi sāmihaokida, complain sāda khaleikhala kaji chi, iwui ningli shānkhuingasaka. Ning khamathing atam tharan, iwuili phaptākhangasak chi jiakha, phaptākhangasak chi khikhala jiakha, Varivarali ina khi khamathā sāhaokida, khi complain sāda khalei. Ishāvāli ina khi khamathā sāmihaokida, ina khi complain sāda khaleikhala kaji chi, Aruihon iwui ningli panglāk eina shapda khalei chi khi hina. Achonthang iwui sermon li ina hānga. Josephwui khararchan kahāng atam tharan, kachichā khalattawui morei chi theikhuilaga ning khangatei atam tharan, wuklung ning khangaveng chi samphang ngasaka. Nawui morei chi khikhala da kathei atam tharan, nana chi theikhuilaga ning khangatei atam tharan, nawui ningli chingri kahai ringkaphā kaji chi samkaphang ngasāna. Ajawui sermon hi prepare sāmamānlaga, iwui ningli, avāvana kathur shailaga, naongarāna aha kashai kaji china khamataiya ngasārala da ningli zangngasaksai. Kha achonthangwui sermon eina ajawui sermon hi ngaheo yanglaga, khina khamataiya ngasāda leikhala jiakha, ning khangatei kajina khamataiya ngasāngasakda lei. Ningli shānkasang, ningli shānkakhui, kala Chennai Tangkhulnao hili pamda khalei katongawui vang ina nathum saikorali pokhangai, seihā eina pokhangai chi khikhala jiakha hina. Miwui zakkashi katonga chi ithumna theida leiya. Chiwui vang ithumna malung ringpamda lei. Chipa chi hunkha malaisāsa. Miwui zakkashi, zakshina kahai chi theihaokida, kachichā khalattawui morei chi malai kahai thādala leikida sāda leiwo. Israelnaobingna raithā kahai apambing china, kharewui morei chi phaningvālaga, athum khalattawui morei malai kahai thāda leida leiwo. Athum khalattawui morei chi malai kahai thāda khalei atam tharan, kaphayat atam tharan, complain kasā atam tharan, ila khamashung khangarongana. Ili kathāhaokhala kaji chi shokda leiwo. Bible na kahāng, ithum katonga hi morei kaphungana ji. Ithum katonga hi morei kaphungana da zangda lei. Ajawui atam hi, ithumwui atam hi, ina pokhangai, ithum katongawui atam hi, ning khangatei ngasāsa. Miwui khayon khamāngpa chi malaisāsa. Kachichā khalattawui khayon khamāngpa chi phutkashok ngasāsāsa. Kachichā khalattawui khayon khamāng chi phutlaga, Varivarali ning ngateilaga, Varivarana iwuili rālu, nathumwui kathi, nathumwui mirin kathi chili iwui ningyāng khaung khi leikhala? Nathumna shongfa nguithui kahai chili iwui ningyāng khaung khi leikhala da hāngkahai thāda, awuili ning ngateilaga, ana pāng mayā eina ithum saikorali welcome sāda leilaga, ning ngateikhuilaga Varivarali latkharā ngasāsa kaji hi ina pokhangaina. Awo ayibingwui morei vang eina, avā avābing morei vang eina, ithum khipālikhala Varivarana bichar masāmara kho. Kha kachichā khalattawui vang eina Varivarana bichar sāra kaji, nathum saikorali Varivarawui tui eina shākhi sāngaina. Amen.